Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv heuc theology, mv baac mbuo Mienh nyei waac gorngv hiuv Tin-Hungh hnangv, weic zuqc mbuo Mienh waac mv maaih oc. Liuz theology naaiv benx hnangv Janx nyei waac gorngv oc, theos logos. Theos naaic Tin-Hungh oc. Ninh logos naaic Tin-Hungh nyei waac fai ninh nyei za'eix. So mbuo hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv joux waac naaiv, mbuo Mienh nyei waac heuc Tin-Hungh naaiv maaih leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Diex se mv zeiz Dorn, Dorn se mv zeiz Singx Lingh, Singx Lingh se mv zeiz Diex oc. Mv baac mv deix buo dauh naaiv, Diex, Dorn caux Singx Lingh naaiv benx yietc dauh Tin-Hungh. So mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv se maaih leiz gorngv mbuo hoqc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yiem naaiv Ging-Sou ih hnoi mbuo benx hnangv Janx nyei waac gorngv theology part 2. Liuz Janx nyei waac heuc Christology nor, Janx nyei waac fai maaih leiz gorngv doctrine of Christ. Yesu Giduc Singx Dorn oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux Singx Diex. Ih hnoi mbuo hoqc taux Singx Dorn oc. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux Singx Lingh. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Haiz mienh gorngv Tin-Hungh, yaac maaih deix gorngv Yesu, maaih deix gorngv Diex, Dorn, Singx Lingh. Hnangv yie gorngv mbuo nor, Diex, Dorn caux Singx Lingh se yietc dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei hatc maaz fih hnangv nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei gong mv fih hnangv. So mbuo haih mangc duqv muonc nyei, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc mingh taux 30 yiemc oc. John chapter 10, verse 27 to 30. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo Mienh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie. Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Mv yiemc Ging-Sou mbuo hoqc taux dongh naaiv oc. Yie caux Die, yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Yie gorngv mbuox mbuo, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh se benx yietc dauh Tin-Hungh. Mbuo Mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh wuov joux waac maaih leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Liuz dieh norm mbuo buoqc zaangc mbuo gorngv taux gorngv mbuo buatc Yesu zoux nyei gong, Yesu Giduc Dorn zoux nyei gong, ih hnoi mbuo mangc muonc taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo yiem naaiv mingh yie gorngv mbuo zuqc longc 3 hlaax nyieqc juangc jienv hoqc. 3 hlaax nyieqc juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux hiuv Tin-Hungh. Mbuo sienx naaic mbuo zuqc hiuv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv haaix nor sienx? Naaiv mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh jienv bun mbuo zuqc hoqc hiuv duqv dongh mbuo sienx nyei. Zoqc zoqc mbuo zuqc hiuv duqv taux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv, dongh mbuo hoqc naaiv deix 3 hlaax nyieqc naaiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Janx nyei waac hnangv yie gorngv nor, theology naaiv benx pou-tong nyei dongh sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn-ndoqv, dongh sienx Tin-Hungh mienh hoqc. Weic zuqc Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo zuqc hoqc, hoqc taux naaic. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei bun mbuo, mbuo mv zuqc cai gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo maengc naaic haaix nyungc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic gorngv sienx liuz Tin-Hungh zuqc hnangv naaiv zoux, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv naaiv zoux naaic ninh fiev jienv yiem naaiv mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc hoqc hiuv duqv. Weic zuqc maaih deix naaic ninh gorngv taux bun ninh sai-gorx mbuo yiem wuov gitv lungh ndiev, mv baac mbuo haih hoqc duqv eix leiz daaih longc. Maaih deix ninh gorngv bun taux Janx-I^saa^laa^en Mienh, Janx-Yiutai Mienh, mv zeiz gorngv bun taux mbuo, mbuo zuqc haih longc duqv horpc. Weic zuqc maaih ziex nyungc lingc, maaih ziex nyungc leiz naaic yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic bun taux I^saa^laa^en Mienh lengc jeiv bun taux ninh mbuo ndaangc Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hoqc duqv taux mengh baeqc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh Singx Diex jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc liuz. Ih hnoi mbuo hoqc taux Tin-Hungh Singx Dorn. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux Tin-Hungh Singx Lingh. Liuz mbuo hoqc taux Ging-Sou mv buonv oc. Ging-Sou naaic yiem haaix daaih? Zoux haaix nyungc Ging-Sou naaic maaih 1500 hnyangx nyei ziangh hoc mienh longc, 1500 hnyangx nyei ziangh hoc fiev daaih. 40 lengh dauh mienh yiem ziex doic lungh ndiev ziex nzangh mienh fiev daaih, yaac buatc Ging-Sou nyei waac doix-diuc nyei, mv maaih doix-dekc. Weic zuqc Singx Lingh dorh ninh mbuo fiev daaih ei jienv Zaangc Diex nyei za'eix. Mbuo hoqc taux Ging-Sou naaic yiem haaix ndau daaih, mienh haaix nor fiev daaih, ninh mbuo haaix nor gapv daaih, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei eix leiz. Mv daan naaiv mbuo yaac hoqc taux, yietc nyungc jienv bun mbuo hoqc taux fin-mienh. Mbuo camv nyei mbuo hiuv oc, maaih fin-mienh, Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac fiev jienv mbuox mbuo nyei naaiv. Mv daan hnangv mienv oc, mienv nyei hungh Saadaan, mienv nyei hungh naaic yiem haaix nor jiez gorn daaih, mienv nyei hungh naaic hnangv nor zoux gong, mienv nyei hungh naaic mbuo hnangv nor zuqc simv jienv. Tin-Hungh nyei waac mbuox jienv mbuo nyei naaiv, mbuo hoqc taux mienv nyei hungh. Liuz mv daan maaih mienv nyei hungh hnangv, maaih mienv camv. Mienv nyei hungh maaih mienv nyei bou camv. Mienv naaic yiem haaix ndau jiez gorn daaih, mienv naaic ninh mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo hnangv nor simv nqoi mienv nyei jauv, hnangv nor faix fim. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienv haih daaih bieqc nyei fai? Fai mienv ging borqc hnangv? Mbuo hiuv duqv naaic mengh nyei, Ging-Sou njaaux taux mbuo nyei. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic mienv haih bieqc, weic zuqc maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Zoux maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux naaiv oc, mv daan hnangv, mbuo hoqc taux njoux en, mbuo duqv njoux naaic weic haaix nyungc? Mbuo duqv njoux nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Mv daan hoqc taux njoux en hnangv, hoqc taux baamh mienh nyei jauv, hoqc taux zuiz nyei jauv. Baamh mienh naaic Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih, zeix mbuo daaih naaic hnangv haaix nor. Liuz zuiz nyei jauv naaic hnangv haaix nor, mbuo hoqc taux jiu-baang nyei jauv naaic hnangv nor, mbuo hoqc taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, nqa'haav hingv oc, hnangv nor cuotv daaih Tin-Hungh fiev jienv naaiv nyei Laauc Yaangh wuov buonv sou, Ndaa^ni^en wuov buonv sou fiev jienv nyei oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc hiuv duqv taux, mbuo mv yiem nqa'haav hingv nyei jauv oc, mv baac mbuo hiuv duqv taux haaix nyungc cuotv daaih liuz mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, liuz wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax yie oc, zoux haaix nyungc zuqc longc 3 hlaax nyieqc hoqc taux theology? Zoux haaix nyungc zuqc longc 3 hlaax nyieqc hoqc taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv? Weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoqc? Da'yietv nyungc dau oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, weic naaiv mbuo zuqc hoqc. Mbuo mv haih sienx dongh haaix nyungc dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc nyei haaix nyungc mbuo sienx duqv gauh longx weic zuqc mbuo hiuv duqv oc. Mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo zaah liuz mbuo hiuv duqv dingc nor mbuo cingx daaih sienx. Mv zeiz nor mbuo mv haih sienx. Mv nyei fu'jueiv faix gorngv, mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo mv haih sienx. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie deix guaix gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv, O, maaih hungh jaa nyei lingc hnangv nor hnangv nor. Hiuv duqv naaic mv zeiz jauv nyei aqv. Mbuox ninh mbuo bieqc cie mingh, zuqc hungh jaa nyei lingc mv dungx gorngv waac, weic zuqc ninh mbuo gorngv waac niouv jienv yie ndanc yie. Nyei sieqv gorngv naaic mv maaih haaix nyungc hungh jaa lingc bieqc cie mingh bun mv gorngv waac lorqc. Sai hlang nor maaih nyei oc, naaic tengx meih, mv baac gorngv waac naaic maaih haaix nyungc hungh jaa lingc. Weic zuqc ninh hiuv duqv daaih oc, mbuo gorngv naaic ninh mv sienx. Fih hnangv nyei oc, corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mienh gorngv haaix nyungc mbuo sienx nzengc. Oc, mienh haiz mv dien haaix nyungc baac nziaaux buonc daaih sienx nzengc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz oc. Corc hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo haih wuonv, mbuo nyei gorn-ndoqv haih wuonv naaic. M'daaih hnangv mienh gomv biauv hnangv ziex nyungc nor, sorng meih nyei gorn-ndoqv haih wuonv nor, meih nyei biauv naaic domh mbiungc daaih aac, mv nzauh taux, domh nziaaux daaih mv nzauh taux. Mv baac mbuo mangc norm baav deic-bung oc, gorn-ndoqv mv wuonv oc, nziaaux daaih buonc njang nzengc, daaih dongh wuov nyungc nziaaux, daaih dongh wuov nyungc ndau dongz, daaih dongh wuov nyungc nziaaux-zunc buonc daaih. Mv baac weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv mv wuonv. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo nyei gorn-ndoqv mv wuonv yiem mbuo sienx nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix leiz, mbuo mv hiuv duqv Singx Lingh nyei jauv, mv hiuv duqv Singx Diex Singx Dorn nyei jauv, mv hiuv duqv taux gorngv mbuo sienx nyei jauv, mienv nyei gorn, mienv zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv gorngv mv daan hnangv njoux en nyei jauv, zuiz nyei jauv. Naaic mbuo hnangv naaic hiuv duqv sienx dongh mbuo sienx nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo haiz dien mienh gorngv naaiv mbuo daaih hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor, maaih zuqc nduqc dauh zien Tin-Hungh hnangv. Maaih nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh hnangv. Mv haih gorngv mv dauh mienh sienx hnangv nor, mv dauh mienh sienx ih nor, i nyungc doix-dekc naaic mv haih zuqc fih hnangv zuqc. Naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan hnangv, hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv oc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou heuc mbuo dingh njiec daaih oix zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang jienv nyei bun mbuo oc, mbuo juangc jienv hoqc taux, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic jienv bun mbuo, weic zuqc yietc liuz nyei maengc naaic se yiem naaiv. Maaih camv nyei oc, mbuo mv haih gorngv jiex mingh jiex daaih liuz mbuo mv hoqc nyei. Naaiv naaic jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc jiez gorn bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, mbuo maaih hnyouv ngorc. M'dangv mbuo haiz taux gorngv yungz gu'nguaaz nor, da'yietv nyungc naaic meih zoux gu'nguaaz mienh mv maaih dauh zuqc njaaux ninh mbuo zuqc hopv nyorx. Ninh mbuo ganh oix hopv nyorx, ninh mbuo ngorc aqv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic yietc nyungc mbiuv bun mbuo naaic, mbuo maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Sorng mbuo haih doqc wuov deix mbuo zuqc doqc, mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc mingh muangx, oix zuqc mingh hoqc. Mbuo mv haih zoux wuov deix naaic mbuo zuqc mangc, ninh mbuo maaih fangx-nangh caux jienv. Sorng mbuo mv haih zoux wuov deix naaic mbuo haih muangx, mbuo zuqc muangx. Mbuo mv haih yietc nyungc mv zoux nyei. Mbuo mv haih dorngx jaiv sin oc. Sorng mbuo maaih normh maaih m'zing, mbuo haih zuqc haih zoux. Naaic maaih nyungc zuqc zoux nyei naaic jienv nyei bun mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc, maaih mienh camv naaic gorngv, Wuov, guaih sienx daaih duqv mi'aqv, mv hiuv duqv mbuo sienx. Sorng mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih bungx hnyouv, mbuo maaih sic mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux da'nyeic ginc hiuv Tin-Hungh, Singx Dorn fai Yesu Giduc. Hnangv yie gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh benx yietc dauh Tin-Hungh. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo hiuv duqv taux naaiv jienv nyei bun mbuo oc, weic zuqc haaix nyungc? Yesu Giduc caux Zaangc Diex naaic maaih fiem-fingx fih hnangv. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic maaih fiem-fingx, maaih juoqc setv fih hnangv, maaih qaqv maaih hatc maaz fih hnangv. Mv baac ninh mbuo zoux nyei gong mv fih hnangv. Mbuo buatc oc, yietc nyungc gong naaic Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh oc, doz mienh njiec daaih. Ih zanc mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, Singx Lingh ziouc njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux mun Singx Lingh. Weic naaiv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mienv haih daaih bieqc mbuo nyei maengc. Mienv haih daaih nduov ziex nyungc nyei, mv baac mv haih bieqc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh duqv hingh jiex. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv hingh jiex yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, mv baac sienx Tin-Hungh mienh duqv hingh jiex. Weic naaiv mbuo mingh haaix ndau baac Tin-Hungh hiuv duqv, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Weic naaiv mbuo mv zuqc gorngv tov Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Singx Lingh, dongh wuov zien sienx Tin-Hungh wuov deix. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux, mbuo mangc taux buo nyungc, buo nyungc gong, buo nyungc jauv oc, gorngv taux Yesu Giduc fai gorngv Tin-Hungh Singx Dorn wuov dauh. Mbuo hoqc taux gorngv oc, da'yietv mbuo hoqc taux Yesu Giduc se Tin-Hungh fai Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Dorn. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu nyei mbuox. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux Yesu Giduc zoux nyei gong. Mv deix naaiv mbuo hiuv duqv liuz nor, mbuo hiuv duqv ninh zoux nyei sic. Corc mbuo hiuv duqv ninh mbuox, hiuv duqv ninh gong liuz nor, mbuo hiuv duqv ninh, mbuo hnangv naaiv caux ninh jiu tong. Janx nyei waac nor gorngv taux gorngv the deity of Christ, Yesu Giduc se Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh benx yietc dauh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc taux oc, zorng-zengx naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu Giduc se Tin-Hungh Singx Dorn naaic maaih camv yiem naaiv Ging-Sou oc. Da'yietv oc, Yesu ganh gorngv ninh se Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, cuotv zanc mbuo mienh gorngv taux Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Corc mbuo gorngv Yesu naaic Singx Dorn oc, mbuo gorngv Singx Lingh naaic benx Singx Lingh oc, mbuo gorngv Zaangc Diex naaic benx Singx Diex oc. Yesu Giduc ninh ganh gorngv oc, ninh se Tin-Hungh. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang oc, 31 mingh taux 34, Yesu ninh gorngv ninh maaih hatc maaz gunv leiz, kungx Tin-Hungh hnangv oc haih gunv nyungc-nyungc leiz. Yesu ninh haih njoux mienh oc, kungx Tin-Hungh hnangv haih njoux mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic yietc zungv Yesu gorngv, Yesu zoux nyei naaic biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu Giduc naaic hnangv nor. Ninh gorngv ninh caux Zaangc Diex fih ndongc. Yo^han Sou da'5 zaang 23 ninh gorngv, haaix dauh buatc yie oc, yaac buatc Zaangc Diex. Haaix dauh buatc Dorn oc, buatc Zaangc Diex fih hnangv. Haaix dauh taaih Dorn yaac taaih Zaangc Diex. Ninh hnangv gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo oc, maaih eix leiz gorngv Singx Dorn caux Singx Lingh caux Singx Diex naaic fih ndongc nyei. Ninh mbuo hatc maaz, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo qaqv naaic. Ih gitv lungh ndiev yiem ih zanc nor, mv gunv mbuo hoqc nda'haaix baac mbuo mv haih bieqc hnyouv taux nzengc, weic zuqc baamh mienh bieqc hnyouv naaic zoqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv hnangv lungh ndongc ndau hlang oc. Mbuo nyei bieqc hnyouv naaic zoqc haic, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux. Dongh Tin-Hungh laauc yaangh wuov deix, mbuo ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo ei jienv ninh nyei waac duqv mi'aqv. Mbuo zorqv cuotv daaih nor, hnangv haaix nor Singx Diex caux Singx Dorn benx Singx Lingh, benx yietc dauh Tin-Hungh naaic. Ziex doic mienh, ziex hnyangx mienh, ninh mbuo hoqc aqc duqv bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Mv baac Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv duqv mengh nyei. Mv daan naaiv ninh gorngv ninh caux Zaangc Diex fih ndongc, ninh gorngv Singx Dorn caux Singx Diex fih ndongc nyei. Wuov zuqc hnoi naaiv Singx Lingh yaac fih hnangv nyei fih ndongc nyei. Ging-Sou ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv ninh caux Zaangc Diex naaic, ninh gorngv ninh caux Zaangc Diex naaic zanc-zanc maaih jiu tong. Ninh caux Zaangc Diex naaic yietc liuz yiem. Maaih eix leiz gorngv kungx Tin-Hungh yietc liuz yiem hnangv. Bun mbuo mangc taux Yo^han Sou ninh gorngv, mv daan hnangv ninh gorngv taux ninh gorngv ninh naaic se dongh haaix dauh. Ninh naaic se Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv yie, yie wuov joux waac naaic jienv bun mbuo. Ninh gorngv yie se yungz maengc, yungz maengc nyei nyanc hopv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv nor gorngv hnangv. So Yesu gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh se Tin-Hungh. Ninh se maaih deity oc. Ninh naaic ninh se mv zeiz pou-tong mienh, ninh se benx doz mienh, doz mienh buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh. Naaiv yaac duqv bieqc hnyouv oc. Maaih ziex doic mienh hoqc taux naaiv mv bieqc hnyouv. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor doz mienh buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh. Singx Dorn naaic haih hnangv nor. Ging-Sou njaaux jienv mengh hnangv nor. Mv daan hnangv mbuo buatc oc, Yesu paaiv ninh nyei gong, Tin-Hungh paaiv ninh nyei gong zoux oc. Bun mbuo buatc mengh nyei, ninh gorngv ninh zoux naaic ninh ei jienv Zaangc Diex zoux. Siang-ngaengc waac oc, Yesu Giduc naaic ninh gorngv duqv mengh nyei, ninh se Tin-Hungh. Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc gorngv, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei, Doz yaac dongh Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo Doz yaac dongh Tin-Hungh. Doz joux waac yiem naaiv Ging-Sou janx nyei waac heuc Logos. Logos oc, naaic se Yesu Giduc nyei. Ninh gorngv Yesu Giduc se Tin-Hungh. Mbuo mienh waac hnangv nor faan duqv zuqc nyei oc. Mbuo baaux nyei nzung naaic Singx Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh oc, benx Tin-Hungh. Yiem Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh gorngv duqv mengh nyei, Doz zungv yiem nyei, Doz se Tin-Hungh. Yo^han Sou 20 zaang 28 yiemc taux 31 yiemc ninh gorngv, mienh heuc Yesu, Ziouv aah, Ziouv. Kungx ndau dauh Tin-Hungh hnangv mienh haih heuc Ziouv. Mv daan hnangv, kungx ndau Tin-Hungh hnangv benx nernh jiex dauh Ziouv. Kungx ndau Tin-Hungh hnangv zipv mienh buoqc zaangc, zipv mienh baaix. Mienh buoqc zaangc Yesu Giduc oc, biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh. Yesu Giduc ninh zipv mienh baaix oc. Diuh nyungc mbuo buatc nyei yiem naaiv naaic camv nyei maaih ziex dauh naaic fin-mienh njiec daaih oc. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac naaic, fin-mienh njiec daaih camv nyei yiem naaiv naaic ziex nyungc nyei. Mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc fin-mienh yiem loz-ngaengc waac coc liuz baamh mienh gorngv ninh mbuo oix baaix nor, ninh mbuo dingh jienv ninh gorngv heuc mv duqv baaix, mv duqv baaix. Yie se baamh mienh hnangv. Bun mbuo mangc taux nyungc jienv nyei, bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv, Yesu Giduc oc, ninh maaih fiem-fingx, ninh nyei fiem-fingx hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh maaih fiem-fingx hnangv nor. Zorqv mbuo mangc naaiv, yie mingh siepv nyei taux naaiv ninh gorngv, Zaangc Diex, ninh gorngv ninh maaih bun mbuo maaih gorn-nyuonh nyei maengc. Mv daan hnangv, ninh jiu bun ninh Dorn oc, nyungc-nyungc ninh gorngv ninh maiv goiv yienc, Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc. Ninh gorngv Yesu Giduc ninh mv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi, mbuo hiuv duqv ninh se Tin-Hungh oc. Ninh yietc liuz ziangh jienv yiem Mai^gaa Sou da'5 zaang da'2 yiemc. Yo^han Sou fih hnangv nyei gorngv doz caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, biux mengh gorngv Yesu Giduc se doz mienh oc, fai Tin-Hungh. Ninh se zien leiz oc. Mv daaih hnangv ninh se, ninh gengh longx haic, ninh se cing-nzengc haic. Ninh yiem maanc gouv maanc muotc, ninh yiem nyei fih hnangv nyei oc, mbuo buatc nyei. Cuotv liuz, gorngv cuotv liuz ninh, mv maaih haaix dauh. Ninh se dongh zien jauv zien maengc wuov dauh. Zoux bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Yesu Giduc naaic se Tin-Hungh. Maaih zorng-zengx yiem wuov ninh ganh Yesu gorngv nyei waac, zorng-zengx gorngv ninh se Tin-Hungh. Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv Yesu se Tin-Hungh. Mienh buoqc zaangc Yesu Giduc oc, yiem wuov norm ziangh hoc biux mengh gorngv se ninh se Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh hnangv haih zipv mienh buoqc zaangc. Liuz da'faam nyungc mbuo, mbuo da'feix nyungc mbuo buatc taux weic zuqc ninh nyei fiem-fingx biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh oc. Zoux mbuo mangc daaih da'nyeic nyungc ninh gorngv taux gorngv Yesu Giduc nyei mbuox. Tin-Hungh nyei mbuox fai Yesu Giduc oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv biux mengh taux Yesu Giduc nyei fiem-fingx oc. Ninh nyei mbuox biux mengh taux ninh se dongh haaix dauh. Nyungc zeiv hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei mbuox naaic jienv nyei bun mbuo. Weic zuqc maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv taux meih haaix dauh naaic, ninh mbuo hiuv duqv meih nyei fiem-fingx, hiuv duqv meih eix leiz, hiuv duqv hnangv naaiv caux meih jiu tong. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv taux naaic hnangv oc. Tin-Hungh Singx Dorn naaic ninh se doz, mv baac ninh benx dauh baamh mienh, benx doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh. Ninh nyei mbuox biux mengh taux ninh nyei fiem-fingx fai biux mengh taux ninh zoux nyei gong. Yesu Giduc oc, maaih Tin-Hungh nyei mbuox yaac maaih ninh nyei mengh hoc. Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv oc, da'yietv nyungc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Yesu Giduc naaic ninh mbuo heuc Tin-Hungh. Ninh zoux Tin-Hungh nor, Ging-Sou Yo^han Sou 1 zaang 1 ninh gorngv Doz se Tin-Hungh. Doz caux Tin-Hungh yiem, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx ninh nyei Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh duqv buatc jiex Tin-Hungh. Biux mengh gorngv Yesu Giduc maaih Tin-Hungh nyei mengh hoc, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih caux Zaangc Diex maaih fiem-fingx fih hnangv. Mbuo nyei Janx nyei waac heuc nature. Mbuo Mienh nyei waac naaic mv maaih haaix nyungc, juoqc setv fai fiem-fingx hnangv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ninh naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo Mienh nyei waac faan daaih oc. Yesu Giduc naaic se Tin-Hungh nyei Dorn nor. Mv baac naaiv naaic mv zeiz eix leiz gorngv hnangv nyei dorn naaic benx nyei dorn nyungc eix leiz mv zeiz hnangv nor. Gorngv benx dorn naaic gorngv naaic yie maaih ninh daaih oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn naaic, maaih eix leiz gorngv ninh zoux singx Dorn wuov dauh. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, ninh zoux singx Dorn wuov dauh. Ninh mbuo naaic yiem gorn naaic ninh mbuo mv zeiz zeix daaih, yiem gorn naaic ninh mbuo zoux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux oc, ninh nyei mv daan hnangv, maaih ziex nyungc nyei gorngv taux gorngv mv daan gorngv ninh se Tin-Hungh nyei Dorn oc. Ninh se zoux Ziouv nor. Mbuo buatc nyei maaih ziex dauh ninh mbuo daaih lorz Yesu, ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv. Ziouv joux waac naaic maaih eix leiz camv nyei oc. Ih hnoi mbuo buatc nyei oc, ninh cuotv seix, coc ninh gaengh cuotv seix ninh gorngv, ih hnoi yiem wuov, ih hnoi yiem wuov Ndaawitv nyei mungv maaih dauh Njoux Ziouv cuotv seix, dongh Ziouv Giduc. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun ninh nyei Dorn daaih cuotv seix doz mienh, doz benx dauh baamh mienh, weic daaih njoux zuiz-mienh. Wuov nzunc hnoi naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv yiem wuov oix maaih dauh cuotv seix dongh wuov Yesu Giduc. Yaac biux mengh bun mbuo gorngv Yesu Giduc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei juoqc setv, maaih Tin-Hungh nyei nature, maaih Zaangc Diex nature fih hnangv nyei. Mv daan hnangv, Yesu Giduc maaih mbuox heuc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Naaiv naaic jienv bun mbuo oc, ninh nyei mbuox naaic jienv bun mbuo hiuv duqv taux ninh se dongh haaix dauh. Ninh maaih mbuox heuc Ziouv, ninh maaih mbuox heuc Giduc, ninh se yiem gorn caux setv mueiz heuc Alpha Omega. Mv deix yietc zungv naaiv biux mengh gorngv ninh se Yesu Giduc. Yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo buatc nyei, Zaangc Diex cuotv daaih yiem wuov, jiex daaih mbuo hoqc taux, Zaangc Diex cuotv daaih yiem wuov ndiangx-dorn-fomv. Yiem wuov ndiangx-dorn-fomv liuz ninh caux Mose gorngv waac. Mose gorngv, Meih heuc yie mingh mbuox mienh oc. Mingh mbuox mienh naaic, yie hnangv nor mbuox ninh mbuo gorngv meih mbuox heuc haaix nyungc? Ninh gorngv mbuox Mose mbuox mienh oc, Yie se heuc I am, Nernh Jiex Dauh Ziouv. Heuc mbuox ninh mbuo gorngv yie zoux Nernh Jiex Dauh Ziouv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mingh taux wuov, liuz Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Dongh Nernh Jiex Dauh Ziouv paaiv yie daaih. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu gorngv, Yie se, Yesu gorngv ninh gorngv, I am. Mbuo mienh nyei waac naaic mv hnangv nor gorngv oc, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv, I am. I am joux waac naaic maaih eix leiz gorngv ninh yiem wuov Nernh Jiex wuov dauh Yehowa. Yehowa maaih eix leiz gorngv Nernh Jiex wuov dauh Tin-Hungh. Yesu gorngv ninh se dongh Nernh Jiex wuov dauh. Mienh naaic haaix dauh? Ninh gorngv Yesu yiem Yo^han Sou, Yo^han Buonv Sou naaic ninh gorngv taux ninh, Yesu se dongh haaix dauh. Ninh caux Zaangc Diex naaic maaih juoqc setv, maaih fiem-fingx, maaih nature fih hnangv nyei, maaih jaav maaih hatc maaz fih hnangv nyei. Mv baac Die paaiv ninh daaih zoux nyei gong yiem naaiv ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mienh naaic taux ninh, ninh se dongh haaix dauh? Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yiem wuov Yo^han Sou 8 zaang 12 ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. 10 zaang da'juov yiemc oc, Yo^han Sou ninh gorngv, Yie se laatc gaengh. Yo^han Sou da'ziepc zaang 11 yiemc ninh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih wuov dauh. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Yo^han Sou 15 zaang da'hmz yiemc oc, Yie se a'ngunc hei. Yie se joux waac yiem naaiv Ging-Sou nor, Janx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac gorngv I am oc. Maaih leiz gorngv ninh gorngv naaic, haaix dauh doqc Ging-Sou yiem wuov norm ziangh hoc nyei mienh, yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem wuov hingv mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh gorngv ninh se Tin-Hungh. Yesu gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn wuov dauh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaic oc, ninh gorngv nyei waac naaic wuov deix mienh mv cai yiem wuov norm gitv lungh ndiev ziangh hoc naaic. Weic naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei Dorn, singx Dorn oc, mbuo buatc nyei oc. Singx Dorn ninh yietc liuz maaih zaangc caux Zaangc Diex maaih jiu tong. Yesu Giduc naaic doz benx dauh baamh mienh. Weic haaix nyungc doz zuqc benx dauh baamh mienh oc? Weic naaiv mbuo hoqc taux da'faam nyungc. Da'faam nyungc oc, Yesu Giduc zoux nyei gong naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Weic haaix nyungc zinh ndaangc oc, Singx Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh yietc liuz maaih jiu tong. Liuz mbuo buatc nor ninh mbuo zeix lungh zeix ndau daaih, zeix daaih liuz baamh mienh ninh mbuo zoux zuiz oc. Liuz leih Tin-Hungh go liuz, Zaangc Diex gorngv laengz jienv gorngv, Dieh hnoi yie bun nyei Dorn njiec mingh zuoqc ninh mbuo, maaiz ninh mbuo, bun yie caux ninh mbuo jiu tong nzunc. Wuov nzunc hnoi yiem naaic daaih mouz doic mienh benx zuiz-mienh, weic zuqc ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, ninh mbuo ginv zoux nyei zuiz, yietc doic mienh nzipc jiex ziex doic mienh bun nyei zuiz. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh. Yie gorngv Tin-Hungh naaic benx doz, mbuo hiuv duqv nyei oc. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh bun Singx Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Njiec daaih mbuo buatc ninh zoux nyei gong oc. Yesu Giduc zoux nyei gong naaic maaih haaix nyungc oc? Ninh se doz benx dauh baamh mienh weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuiz hnangv, ninh daic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? So mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv hoqc taux Yesu Giduc zoux haaix nyungc mbuo nyei doz benx dauh baamh mienh, Tin-Hungh maaih hatc maaz zeix nyungc-nyungc, yaac ninh oix zuqc siev ninh nyei maengc, oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuqc meih nyei zuiz. Weic zuqc meih nyei zuiz oc. Yesu Giduc daic weic zuoqc mbuo nzuonx. Ging-Sou ninh gorngv oc, I^saa^yaa Sou 53 zaang da'luoqc yiemc, Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc. Yesu daic weic zuoqc mbuo nzuonx. Yesu Giduc oc, ninh longc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc mbuo. Ninh mv zeiz gorngv, yie gorngv mbuox meih zuoqc, mv zeiz oc. Ninh longc ninh nziaamv. Yiem naaic oc, yiem loz-ngaengc waac doix dauh doix mienh zoux zuiz oc, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc daic oc, saeng-kuv oix zuqc daic ninh mbuo nziaamv gomv zuiz hnangv. Mv baac Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv maaiz mbuo zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo haih souv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, Zaangc Diex nza'hmien, liuz ninh mangc mbuo oc, ninh buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo haih duqv caux ninh horpc hnyouv. Mv daan oc, Yesu daic weic zuqc ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv maaih eix leiz ninh hnangv nor sortv oc. Leiz-latc yiem ziangh hoc naaic, yiem leiz-latc nyei ziangh hoc, yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc gomv mbuo nyei, ninh mbuo nyei zuiz. Yietc hnyangx oix zuqc mingh fiqv nzunc, yietc hnyangx oix zuqc mingh zoux nzunc, bun saeng-kuv nziaamv gomv jienv ninh mbuo zuiz hnangv, mv haih duqv mietc, mv haih duqv nzaaux. Mv baac Yesu daic nzunc dorngx yietc liuz, weic naaiv ih gitv lungh ndiev weic zuqc Yesu daic liuz, mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv mingh fiqv fai zuoqc fai nzaaux fai gomv fai oc, mbuo mv zuqc zoux. Weic naaiv mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu daic naaic bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix baamh mienh daaih. Tin-Hungh zanc-zanc maaih caux baamh mienh maaih jiu tong, muonz-muonz ninh caux baamh mienh gorngv waac. Mv baac maaih hnoi nor baamh mienh, ninh gorngv heuc baamh mienh muangx ninh waac, ginv hnamv ninh, ginv ei ninh. Haaix zungv biouv nyanc duqv nyei, mv zungv mv dungx nyanc oc, weic zuqc zungh-zungh fih hnangv nzueic, fih hnangv longx. Mv baac ninh ginv zungh weic zuqc ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc mienv nduov ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ganh hnyouv yaac hanc fih hnangv. M'zing buatc hnyouv oix buoz ziouc zoux oc, zuiz naaic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamh mienh ginv muangx Tin-Hungh waac, liuz ninh mbuo ginv zoux zuiz oc, liuz ninh mbuo guinh ninh mbuo nyei hmien mv caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo ganh mingh ninh mbuo nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh zanc-zanc lorz qangx caux ninh mbuo jiu tong, lorz douc waac mienh, lorz ziex nyungc, mv baac baamh mienh mingh go jienv, mingh go jienv, mingh leih Tin-Hungh go oc. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, Tin-Hungh oix bun ninh nyei Dorn oc, singx Dorn njiec daaih njoux ninh mbuo. Wuov zanc hnoi Tin-Hungh bun ninh Dorn njiec daaih oc, douz mienh, buangv nzengc douz, buangv nzengc baamh mienh oc, njoux mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, bun baamh mienh aengx haih goiv hnyouv nzuonx daaih, liuz caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Ninh zoux nyei gong naaic maaih nyungc eix leiz. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv ngongh gouv nyei nziaamv, yungh nyei nziaamv naaic mv haih zorqv guangc zuiz, kungx haih gomv jienv zuiz hnangv. Hipv^lu Sou da'ziepc zaang da'feix yiemc ninh hnangv nor gorngv. Mv baac kungx Yesu nyei nziaamv oc, haih mietc haih nzaaux. Naaiv naaic nyungc jienv nyei oc, zuqc nyungc daic div nyei eix leiz naaic hnangv nor. Bun I^saa^laa^en Mienh mv daan hnangv oc, I^saa^laa^en Mienh zorqv ih zanc ninh mbuo sienx oc, mv deix duqv longx haic. Mv baac Tin-Hungh, Yesu Giduc daic weic oix njoux ninh mbuo. Ging-Sou gorngv taux nqa'haav laai oc, I^saa^laa^en Mienh duqv njoux. Lomaa Sou ninh gorngv ih zanc weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh pitv ninh mbuo cuotv cuotv mingh, zorqv mbuo daaih gorqv bieqc naaiv zien ndiangx mingh hnangv. Weic zuqc Yesu daic oc, haih mietc nzengc maaih lingc maaih qaqv nyei wuov dauh mienv nyei hungh. Weic Yesu daic yiem Hipv^lu Sou 2 zaang 14 yiemc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hingh jiex. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih jaiv sin gorngv, Wuov, yie daaih mv oix zoux naaic lorqc. Mv baac se gorngv mbuo gengh bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo, Singx Lingh gunv jienv mbuo naaic, mbuo haih hingh jiex nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh jiex. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh naaic gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh hiaang orqv. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zipv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv naaic mbuoqc horngh nyei oc, yietc nyungc naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc doz haih yiem mbuo nyei maengc, haih caux mbuo, mbuo haih caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, haih ei ninh nyei waac. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ninh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, beu jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex deix jauv. Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh, doz mienh. Ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mv daan gorngv daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv, da'faam hnoi paan-nangh daaih. Mv daan gorngv da'faam hnoi paan-nangh hnangv, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx oc. Naaiv gengh lengc, naaiv gengh mbuoqc horngh, naaiv gengh unique. Mv maaih yietc nyungc sienx nyei naaiv lungh ndiev naaic hnangv mbuo sienx jienv Tin-Hungh. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv yietc nyungc lengc naaic, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Nyungc-nyungc sienx naaiv lungh ndiev naaic, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zienh naaic hnamv ninh mbuo. Mbuo zaah mangc duqv nyei. Nyungc-nyungc zienh ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo hnangv. Kungx nduqc nyungc sienx Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh ziangh jiex wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh, dongh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh, dongh yiem gorn caux setv mueiz dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, dongh ninh hnamv lungh ndiev mienh. Weic zuqc ninh hnamv lungh ndiev mienh oc, ninh bun ninh nyei Dorn. Yaac mv maaih yietc nyungc sienx nyei oc, dongh hnamv gorx mbuo baamh mienh liuz, bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo, doz mienh, daaih njoux mbuo. Mv maaih yietc nyungc, mv maaih nyungc sienx nyei jauv bun ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic daaih njoux ninh mbuo. Kungx Tin-Hungh hnangv oc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv daaih yiem ziepc nzaangc jaax hnangv, mv baac da'faam hnoi paan-nangh daaih. Mv daan gorngv paan-nangh daaih hnangv, ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Maaih leiz gorngv ih zanc yiem wuov tin-dorngh ninh caux jienv Zaangc Diex yiem wuov. Naaiv jienv nyei bun mbuo maaih zorng-zengx camv nyei gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorngv bun mbuo mangc taux, weic zuqc yiem wuov gitv nyei lungh ndiev ziangh hoc naaic, Ging-Sou ninh mbuo fiev nyei ziangh hoc mienh corc ziangh jienv nyei oc. Hnangv ih zanc ninh mbuo gorngv Yesu daic liuz paan-nangh naaic hnangv nor. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo fiev ziangh hoc ninh mbuo gorngv Yesu daic liuz da'faam hnoi paan-nangh daaih, maaih mv deix mienh zoux zorng-zengx. Se gorngv mienh cai gorngv mv zeiz nor, ninh mbuo haih naaic deix mienh, ninh mbuo haih mingh buatc ninh gorngv naaic mv zeiz nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh cai weic zuqc haaix dauh hiuv duqv nyei. Ih zanc nyei gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo cai hnangv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv cai gorngv Yesu daic paan-nangh, weic zuqc maaih zorng-zengx camv nyei gorngv taux gorngv Yesu daic paan-nangh oc. Mv daan gorngv Ging-Sou hnangv oc, mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc zorng-zengx. Da'yietv nyungc zorng-zengx oc, Yesu daic paan-nangh weic zouv kungx mi'aqv. Norm domh la'bieiv gomv jienv naaic mv maaih haaix dauh bouh duqv oc. Baeng souv jienv ga'hlen mv baac zouv kungx mi'aqv, weic zuqc fin-mienh yiem jienv wuov mbuox ninh mbuo gorngv, Yesu yiem naaiv, Yesu nangh mi'aqv. Da'yietv zouv kungx. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, sai-gorx mbuo hnangv nor ninh mbuo daamv hlo gorx. Jiez gorn naaic ninh mbuo maiv doic oc, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei Ziouv ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo biaux nzengc oc. Mv baac nqa'haav Yesu daic liuz paan-nangh daaih, ninh mbuo buatc liuz Yesu Giduc oc, ninh mbuo daamv hlo gorx, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx yiem norm-norm dorngx mbuox mienh. Ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo nyei Ziouv. Mv daan hnangv, mbuo buatc maaih ziex dauh Yesu daic liuz bun ninh mbuo maaih ziex dauh duqv buatc oc, ninh nyei sai-gorx mbuo duqv buatc zoux zorng-zengx. Baulo nyei maengc oc, zinh ndaangc naaic lorz qangx daix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zinh ndaangc lorz qangx daix sienx Tin-Hungh mienh mv baac liuz Tin-Hungh daic liuz paan-nangh daaih oc, ninh duqv buatc liuz yiem wuov jauv. Yiem wuov jauv ninh mingh hnamv jienv zorqv jienv sou mingh hoic sienx Tin-Hungh mienh hnangv, mv baac Yesu Giduc oc, bun ninh duqv buatc liuz paan-nangh nyei Giduc. Ninh nyei maengc goiv yienc daaih jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei bou zunh kuv fienx. Mbuo duqv doqc taux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc zorng-zengx, doix nzengc nyungc cuotv daaih doix nzengc loz-ngaengc waac. Loz-ngaengc waac gorngv jienv mengh nyei oc, Yesu daic paan-nangh. Yesu ganh gorngv gorngv yie daic paan-nangh, fai gorngv aengx nangh daaih oc. Paan-nangh ziouc paan ziouc yietc zungv mv hiuv duqv oc. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv taux ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih da'faam hnoi. Bun mbuo biux mengh gorngv ninh zoux nyei gong naaic Zaangc Diex horpc. Mbuo nyei, mbuo zaangc dauh Tin-Hungh nor, Yesu Giduc naaiv, nduqc dauh dongh daic liuz paan-nangh. Nyungc-nyungc mienh zaangc nyei naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic maaih deix maaih norm nyaah, maaih deix maaih nqanx mbungv, maaih deix maaih norm fangx, ninh mbuo zaangc dongh naaic. Mv baac mbuo zaangc nyei Tin-Hungh naaic, ninh paan-nangh daaih, ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, mbuo zaangc naaic paan-nangh nyei Njoux Ziouv. Mbuo buatc nyei oc, ih hnoi mbuo daaih naaiv yiem naaiv nor biux mengh gorngv Yesu daic paan-nangh mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, ih hnoi, Ih hnoi mbuo daaih naaiv, naaiv ih hnoi naaic benx ninh nyei pa'nangh nyei hnoi oc. Yesu daic ninh pa'nangh daaih, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem Matv^taai Sou 28 zaang da'1 yiemc, Maako Sou 16 zaang da'1 yiemc ninh gorngv taux gorngv, ih hnoi oc, Dingh Gong Hnoi jiex liuz, Yesu pa'nangh oc. A'hnoi benx Dingh Gong nyei hnoi, ih hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem ih hnoi oc. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic jien-iu buoqc zaangc yiem Dingh Gong Hnoi oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi, Sunday hnoi naaiv, ih hnoi benx dongh Yesu pa'nangh nyei hnoi. Zoux mbuo daaih buoqc zaangc naaiv biux mengh mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz pa'nangh mi'aqv. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor. Mv daaih gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih oc, maaih eix leiz ziex nyungc nyei. Ninh daic liuz nangh daaih naaic maaih ziex nyungc eix leiz bun taux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei oc, bun mbuo mangc taux maaih ziex nyungc nyei. Bun mbuo maaih ziex nyungc zorng-zengx, maaih ziex nyungc longx nyei sic bun mbuo gorngv taux gorngv Yesu daic pa'nangh oc. Da'yietv nyungc Yesu daic pa'nangh maaih eix leiz gorngv ninh mietc nzengc zuiz oc. Da'nyeic nyungc mv daaih gorngv Yesu daic pa'nangh oc, bun ninh gorngv ninh maaih, mbuo buatc taux mbuo haih duqv siang-maengc. Weic zuqc Yesu daic liuz ninh hnangv nor naaiv, mbuo yaac haih hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo, ninh gorngv, se gorngv Yesu zoux dauh yietv dauh dauh hnangv nor zoux naaiv, mbuo yaac haih hnangv nor. Mbuo buatc ninh nyei sin, mbuo buatc ninh pa'nangh nyei sin hnangv nor, mbuo yaac haih maaih nyungc, haih maaih siang-sin, mv daan hnangv, haih maaih siang-maengc caux jienv. Mv daan hnangv, mbuo haih maaih njang-laangc nyei sin oc. Mbuo norm sin naaiv kouv nyei oc. Yiem jienv norm kuqv naaiv, goux jienv norm lingh wuonh naaiv kouv nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc norm qiex dangx oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, mbuo nyei sin duqv biopv njiec ndau oc. Dingc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin aengx pa'nangh daaih oc, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh benx siang-sin oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Zoux Yesu zoux nyei gong naaic jienv haic oc. Mv daan gorngv ninh doz benx dauh baamh mienh daaih weic njoux mbuo, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh zoux nyei gong naaic jienv daaih bun mbuo, weic bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Mv daan hnangv, bun mbuo haih duqv buatc, ninh gorngv meih mbuo duqv buatc singx dorn oc, mbuo horpc zuqc buatc singx diex. Yesu Giduc yaac biux mengh taux Zaangc Diex za'eix bun mbuo yiem ninh gorngv nyei waac yiem naaiv naaic. Yesu faaux tin-dorngh oc, fai faaux yiem Zaangc Diex wuov, biux mengh gorngv taux gorngv ninh nzuonx loz ninh nyei njang-laangc oc. Zinh ndaangc ninh doz oc, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix, liuz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Maaih ziex nyungc dongh ninh nyiemc ninh ganh zoux faix ziangh hoc naaic, ninh mv zoux dongh ninh hnangv zinh ndaangc nyei njang-laangc. Mv baac liuz nqa'haav ninh daic liuz oc, pa'nangh daaih liuz, wuov nzunc hnoi ninh nzuonx ninh nyei loz njang-laangc. Ninh gorngv mbuox Zaangc Diex, mv nzunc hnoi yie nzuonx mingh aengx bun yie loz nyei njang-laangc nzuonx daaih hnangv yie nor. Mv baac hnoi yie mbuo hoqc taux ninh gorngv nduqc nyungc dongh Yesu naaic doz mienh oc, doz benx dauh baamh mienh njiec daaih liuz ninh maaih baamh mienh nyei sin oc. Mv baac ninh maaih baamh mienh sin, zinh ndaangc ninh cuotv seix daaih nyei ziangh hoc nduqc nyungc ninh dorh jienv nzuonx wuov tin-dorngh naaic, mbuo hiuv duqv nyungc nyei. Yie mv hnamv taux naaiv, mv baac ninh gorngv nduqc nyungc ninh dorh jienv nzuonx naaic, ninh nyei naanx oc, ninh ding ziepc nzaangc jaax nyei naanx yiem ninh buoz caux yiem ninh zaux. Weic zuqc haaix nyungc ninh daic liuz pa'nangh daaih, maaih dauh sai-gorx heuc Tomatv, ninh gorngv, se gorngv yie mv duqv muoqv ninh norm kuotv, yie mv sienx gorngv ninh daic pa'nangh. Maaih dauh hnangv nor gorngv oc. Liuz nqa'haav Yesu hinc cuotv daaih, Yesu gorngv, Tomatv aac, meih daaih muoqv duqv aqv oc. Ninh gorngv ninh mv zuqc muoqv. Tomatv gorngv mv zuqc muoqv. Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Ninh zieqv duqv oc, Yesu Giduc, doz mienh, se benx singx dorn, benx Tin-Hungh. Nduqc nyungc naanx yiem wuov tin-dorngh mbuo yaac buatc hnangv nor. Mbuo taux wuov mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv. Weic zuqc Laauc Yaangh Sou ninh gorngv oc, Yo^han gorngv maaih dauh baamh mienh nyei dorn, ba'gi yungh dorn. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh naanx ninh dorh jienv daaih bun mbuo mangc taux, bun mbuo jangx taux gorngv ninh hnangv nor zoux weic mbuo. Yesu zoux nyei gong naaic jienv oc, bun mbuo maaih qangx haih caux Tin-Hungh horpc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv, hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh maaih horpc fim dongh eix maaih hnyouv nyei. Mv baac weic zuqc baamh mienh zoux zuiz liuz mbuo mv horpc, mbuo leih go ninh. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz, ninh nyei nziaamv haih mietc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zoux nyei zuiz ninh haih mietc oc. Liuz wuov nzunc bun Zaangc Diex haih mangc mbuo, mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo zipv daaih nyei maengc. Wuov nzunc hnoi Zaangc Diex haih mangc mbuo, weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv haih mangc zuiz nyei jauv. Mv baac weic zuqc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo, ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo haih caux ninh haih horpc, haih maaih jiu tong. Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuo haih heuc ninh zoux aa die. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic ninh zoux nyei gong jienv bun mbuo. Weic naaiv mbuo hiuv duqv, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic mbuo gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ziouv. Mbuo zuqc hnamv Ziouv, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc haih ei, mbuo se haih hnamv. Zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic aqc duqv mbuo, mbuo haih zoux ei, haih hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo mv hiuv duqv nyei naaic. Maaih ziex nyungc nyei, zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic aqc duqv bun mbuo hnamv. Zorqv mbuo hiuv duqv naaic hungh heic nyei bun mbuo hnamv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo mv hiuv duqv nor aqc duqv bun mbuo hnamv duqv yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux ziex nyungc fangx oc. Mv baac Yesu ninh ganh gorngv jienv yietc nyungc nyei, ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh naaic haiz nyei qiex ninh mbuo yaac hiuv duqv. Mv baac mv zeiz ninh ba'gi yungh naaic mv haiz, haiz ninh qiex mv baac mv hiuv duqv. Maaih camv nyei bun mbuo mangc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh nyei waac mbuox taux mbuo, mbuo benx naamh nyouz ninh haih bieqc hnyouv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei, ninh gorngv ziex nyungc waac-meiv waac-beiv oc, dongh ninh sai-gorx mbuo wuov deix hiuv duqv nyei, mv baac dongh ga'nyiec mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Yesu gorngv nyei eix leiz. Ging-Sou naaic ninh mengh njaaux taux Tin-Hungh se Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Ih hnoi mbuo hoqc taux Yesu Giduc se Singx Dorn fai Tin-Hungh oc, mv baac dongh Singx Dorn wuov dauh. Ninh se doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh. Mv gunv mbuo yietc seix mienh hoqc taux naaic mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc oc. Hnangv haih buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Mv haih gorngv nor, mv maaih dauh buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc jiex Yesu Giduc. Yesu gorngv, kungx maaih ninh Dorn duqv buatc hnangv. Liuz ninh buatc oc, ninh yiem Zaangc Diex ga'hlen ninh duqv buatc, ninh mbuox mbuo taux ninh nyei maengc. Yo^han Sou da'yietv zaang 18 yiemc oc, Yesu Giduc, Tin-Hungh, Singx Dorn, Domh Mienh, daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc. Weic ninh daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv weic Zaangc Diex. Mv daan naaic hnangv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex norm dorngx mbuo haih maaih caux Zaangc Diex jiu tong. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gorngv taux Yesu, mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo gorngv taux sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv ndaam ninh mbuox, duqv longc ninh mbuox oc. Mbuo gengh zuqc longc duqv horpc, zuqc ziangh duqv horpc. Mbuo hnangv nor dorh duqv longc mbuo nyei maengc nyei. Yie hiuv duqv yie gorngv camv nyei taux mbuo nyei hmuangv doic weic zuqc Tin-Hungh longc hmuangv doic njaaux taux mbuo hnangv nor caux ninh jiu tong ziex nyungc nyei. Gorngv taux mbuo hmuangv doic, mbuo maaih dauh fu'jueiv yaac mv benx. Zoux haaix nyungc baac kungx zoux daaih hoic mbuo. Mv daan gorngv faix nyei ziangh hoc zoux mbuo mbuo nyaiv, zoux mbuo mbuo mun, zoux mbuo mbuo baaic hmien, mv zieqv leiz, zoux ziex nyungc hoic mbuo. Mingh taux ndau buatc m'dauh dorn, haiz mienh gorngv taux daanh taux m'dauh dorn taux mbuo nyei maengc, mbuo gengh haiz nyaiv gormx fungc aqv. Mbuo zungv haiz hiuv duqv gorngv naaic njungx daaih, gorngv mbuo mv nyiemc zoux mbuo nyei dorn. Mienh naaic gorngv naaic daaih meih mbuo yungz daaih mbuo nziaamv-fei, mingh taux ndau laaix dauh dorn fai dauh sieqv zuqc nyaiv. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mingh taux ndau baac mienh gorngv taux dauh, bun mienh zuqc nyaiv, bun Tin-Hungh zuqc nyaiv. Gorngv taux mbuo hmuangv doic mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ziangh nyei mbuo zoux nyei sic naaic, bun mbuo hmuangv doic zuqc nyaiv, bun mbuo fu'jueiv zuqc nyaiv. Naaiv mv daan fu'jueiv domh mienh, dorn sieqv fih hnangv nyei oc. Dorn sieqv, domh mienh fu'jueiv haih zoux bun doic nyaiv. Baamh mienh hnangv nor. Mv zeiz domh mienh ganh zoux bun fu'jueiv nyaiv fai fu'jueiv zoux bun domh mienh nyaiv oc. Fih hnangv nyei mingh i bung. Sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Mv daan hnangv, mbuo gorngv mbuo yiem haaix norm jiu-baang nyei mienh, yiem naaiv naaic mbuo benx mbuo nyei jiu-baang yietc norm naaic jienv nyei bun mbuo oc. Mbuo gorngv mbuo yiem Cross Point nyei jiu-baang, mbuo zoux sic naaic jienv nyei. Mbuo mv daan gorngv div taux Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv yie mbuo haaix ndau nyei mienh, nzunc naaic gorngv, o, mbuo jiu-baang njaaux mbuo jiu-baang mienh haaix dauh mv zeiz. Mbuo hiuv duqv zeiz nyei oc. Hnangv nor mienh hnangv nor hnamv taux, o, norm jiu-baang mienh hnangv nor, mv gunv laaix nduqc dauh mienh zoux mv horpc Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo mangc nzengc zungv, daanh nzengc zungv, daaih fih hnangv nyei oc. Naaic daaih zuangv zaangc hnangv lorqc, hnangv fu'jueiv nor. Fu'jueiv ganh ginv zoux mv benx oc, domh mienh ziex doic longx, mv baac naaic daaih zuangv zaangc, mienh hnangv nor daanh taux buatc mienh. Jiu-baang fih hnangv nyei oc. Naaiv daaih dongh norm jiu-baang mv bei lorqc, mienh mv njaaux ninh mbuo longx mv bei lorqc, mienh mv gorngv mbuox ninh mbuo mv bei lorqc. Mbuo nyei mingh haaix ndau mbuo zoux nyei naaic, m'daaih mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo reflect mbuo zoux nyei sic naaic aengx taux mbuo nyei jiu-baang. Mbuo maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux nyei mienh mv buatc fai mienh mv gorngv taux, ninh gorngv, o, yie buatc mbuo jiu-baang mienh. Jiex Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor, yie buangh dauh mbuo nyei jiu-baang mienh, yie haiz, yie haiz. Mbuo zoux naaic jienv nyei oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh ninh mbuo zoux nyei gong ndongc naaiv oc, daaih zuoqc mbuo, daaih njoux mbuo, siev ninh Dorn nyei maengc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, dox ninh hnangv nor zeix mbuo daaih zungv hnangv nor oc. Mbuo zuqc buatc ninh, oix zuqc zieqv duqv ninh, oix zuqc taaih ninh. Gorngv taux naaiv naaic, yie zoux domh mienh mienh yie hiuv duqv deix mueiz. Nyei dorn naaic yie hnamv gorngv ninh oc, maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yie mbuo fingx mienh yie ganh nduqc dauh hnangv benx mienh oc. Haaix dauh baac yie mbuo nyei muoz-doic, haaix dauh baac nongc janx nongc janx nongc wuov nyungc zorpc nzengc mi'aqv. Yie mbuo ganh maaih nduqc dauh dorn dorh gengh zien nyei mienh nyei fingx hnangv. Yie loc gorngv mbuox ninh, se gorngv meih mv nongc mienh nyei fingx nor, yie mbuo nyei zien mienh zutc mi'aqv. Yie hnamv gorngv ninh haaix nyungc dorh yie haih zoux nyei yie laengz siev nzengc aqv. Zorqv yie mv maaih nyanc yie laengz siev jienv bun ninh haih duqv nyanc. Haaix nyungc yie ganh zungv siev duqv longc yie laengz siev jienv bun ninh. Haaix nyungc ninh qiemx zuqc nyei, ninh oix nyei, ninh haaix nyungc yie oix bun nzengc. Mv baac se gorngv ninh hlo daaih oc, ninh mv zieqv duqv en zingh. Ninh gorngv, Die, meih mv hnangv naaiv. Die, meih mv hnamv yie. Die, meih mv zoux naaiv weic yie. Kungx jangx taux waaic nyei sic yiem nyei maengc oc. Mbuo hnamv daaih yie hnangv haaix nor? Nyei hnyouv gengh mv maaih haaix nyungc ndongc naaic. Hnangv mbuo mienh waac gorngv nanv duqv zuqc ndongc naaic aqv. Mv maaih haaix nyungc nanv duqv ndongc naaic mun nyei. Yie gorngv eix leiz naaic. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, norm-norm ziangh hoc mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo nanv taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh zeix mbuo daaih oc, ninh hnamv gorx mbuo bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, singx Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Mbuo duqv njoux nyei mienh oc, ninh bun ninh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo zanc-zanc nanv ninh nyei hnyouv oc. Mbuo mv buangv hnyouv mingh fu-sux ninh. Mbuo mv buangv hnyouv mingh buoqc zaangc ninh. Mbuo mv buangv hnyouv a'hneiv hoqc taux ninh. Mbuo mv caux ninh jiu tong, mv caux ninh gorngv waac, mv caux daux gaux, mv caux ninh doqc Ging-Sou, mv ei ninh nyei waac zoux, mv hoqc hiuv duqv taux ninh. Mbuo daaih nanv jienv ninh hnyouv oc. Mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en zingh. Yie duqv deix seix deix mueiz oc. Yie jangx zuqc maaih nzunc nor, nyei fu'jueiv ninh gorngv daaih yie mv bieqc hnyouv mv baac mbuo mangc taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv, O, meih mv hnangv mienh domh mienh. Mbuo zungv haiz mv benx hiem gorx, weic zuqc mbuo hnamv gorx mbuo nyei fu'jueiv. Mv maaih dauh hnamv mbuo nyei fu'jueiv ndongc mbuo ganh hnamv oc. Mv baac zorqv mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv gorngv nyei waac mv zieqv duqv, mbuo gengh mv maaih haaix nyungc ndongc naaic mun taux mbuo domh mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv maaih haaix nyungc mun duqv Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo nzuih mv gorngv cuotv, mv baac ninh mbuo zoux nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic, Ziouv aac, yie hiuv duqv nyei lorqc. Meih hnangv nor gorngv nyei lorqc. Yie gorngv yie sienx meih nyei lorqc. Yie gorngv yie zoux Yesu nyei mienh nyei, mv baac yie zoux nyei sic yie doix-dekc, yie mv guen, yie mv gunv meih. Liuz Tin-Hungh ndongc haaix hnyouv mun oc. M'daaih hnangv nor, Yesu gorngv maaih i dauh dorn oc. Die, ninh die gorngv, Heuc dorn mingh wuov ndeic. Maaih dauh dorn gorngv, Aeqv, die, yie mingh zoux nyei. Gorngv duqv ninh die a'hneiv gorqv. Maaih dauh dorn gorngv, Yie mv mingh. Gorngv ninh cuotv mingh oc. Gorngv mingh wuov dauh za'naaic, Aa, mv mi'aqv. Ih hnoi gorngv laengz ninh die mv mi'aqv. Dongh gorngv mingh wuov dauh gorngv, Nyei die hnangv nor gorngv, yie mv jiex eix mingh. Yesu gorngv deix i dauh naaic haaix dauh zoux gauh longx, haaix dauh zoux duqv horpc. Yiem mbuo maengc maaih camv nyei oc, mbuo gorngv, O Ziouv aac, yie, Ziouv aac, Ziouv, heuc ninh nyei mbuox oc. Yie hiuv duqv meih daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac yie nyei maengc ninh hnangv nor. Yie oix bun mbuo maaih zaah longx daaih. Yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo zuqc maaih norm dorngx yiem mbuo nyei maengc hoic zuqc mbuo nyei sic oc. Liuz bun mbuo haih dingh jienv hnamv muonc nyei taux liuz Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh gengh gaux bun yie fai? Yie naaic gaax yie ganh, Tin-Hungh gengh gaux bun yie fai? Yiem mbuo nyei maengc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie gorngv hnangv yie gorngv nor, mv deix hoc dauh naaiv mbuo longc yietc seix mienh mv baac hoc mv mengh baeqc. Yie longc 30 buon hnangv, goiv waac dien jiex gu'nguaaic hnangv. Tov Singx Lingh njaaux mbuo, bun mbuo nzuonx mingh. Mv dungx gorngv ninh gorngv camv gorqv, mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo ganh doqc Ging-Sou. Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv hnangv ninh bun yie hiuv duqv yiem naaiv naaic maaih ninh waac nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh mv maaih Ging-Sou deix, mbuo zuqc maaiz daaih. Haih doqc haaix nyungc waac mbuo lorz nyungc doqc. Se gorngv haaix dauh mv haih doqc nzaangc deix, mbuo zuqc lorz pienx, ninh mbuo maaih cassette, maaih pienx dongh ninh mbuo bungx mienh doqc ziangx mi'aqv, bun mbuo muangx hnangv, liuz mbuo haih hiuv duqv. Se gorngv mbuo haaix dauh duqv norm mv mbienc wuov deix yaac mv benx nyungc, mbuo dorh m'zing mingh mangc, ih zanc ninh mbuo yaac zoux duqv pienx fangx nangh daaih, mbuo haih mangc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei eix leiz, bun mbuo haih hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, bun mbuo haih hnamv mbuo nyei Ziouv, haih ei jienv mbuo nyei Ziouv hnangv zoux. Se gorngv mbuo hiuv duqv camv, mbuo jaa bungx hnyouv ninh, jaa hiuv duqv zoqc naaic, jaa mv haih bungx hnyouv. Weic naaiv mbuo maaih zingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv bungx hnyouv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh. Maaih camv nyei mbuo mv haih caux ninh jiu tong oc, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, mbuo ginv dorngc weic zuqc mbuo mv mangc gaax ninh hnangv nor tengx mbuo zoux. Nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, ninh gorngv jienv yiem naaiv oc, weic zuqc ninh zoux jienv naaiv. Yie hiuv duqv mbuo mienh oc, mbuo niouv cie mienh gorngv nqa'haav laai joux waac. Yie maaih dauh doic nor, ninh maaiz duqv norm cie heuc diesel nor. Diesel cie oc, nyungc diesel naaiv mbui gorx yiem ndau jauv, lengh nyei nzuonx nor buatc hotv ga'jieqv cuotv daaih oc. Ninh nqox maaiz duqv diesel daaih liuz, ninh nqox daaih kungx ninh nqox nzaeng jienv niouv hnangv, mv bun ninh auv niouv nzunc. Mv baac maaih hnoi ninh auv gorngv, Yaac meih siang-cie mv bun nzunc yie niouv aqv, bun nzunc yie niouv nor. Ninh nqox gorngv, Hnangv nor niouv duqv nyei, gunv niouv nor. Mv baac doix jienv nzunc naaic youh aav lamh nzengc haic aqv. Liuz wuov nzunc hnoi bun jienv ninh auv niouv jienv, ninh auv njiec taux ndiev dauh, ninh gorngv, Yaac youh nzengc niaa, nor mingh dapv oc. Yaac mv naaic ninh nqox, niouv jienv cie haaix nyungc youh mv hiuv. Zaax an la'ndeic dapv jienv cie oc, niouv duqv taux jauv haaix njortc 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 deix. Niouv jienv mingh taux wuov dorngx mingh, ninh gorngv, Aav, meih cie, yie yietc liuz niouv yietc nzunc, mv baac meih siang-cie niouv ga'haaix haic aqv, mv yaauc. Nyungc cie diesel naaic yietc liuz mv nongc lorqc, niouv jienv lengh zungv mingh, lengh haaix ndortc naaiv ndortc. Ninh gorngv, Hnangv naaic jangx youh aav lamh nzengc oc, meih jaa youh nyei. Youh mv nzengc haic. Ninh gorngv, Yie jaa haaix lorqc. Naaic ninh nqox ninh gaax, Meih jaa haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie jaa an la'ndeic nor. Ninh gorngv, Yov, naaic ndie-sou ziex hnoi an la'ndetc aqv nor. Wuov nzunc hnoi daaih caeqv ninh nyei youh ziex nyungc daaih bungx ziangh hnoi, bungx nzengc deix youh daaih leng bieqc leng cuotv, leng deix youh cuotv ziangh hnoi zoux oc. Maaih deix mienh nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih heuc mbuo dapv unleaded oc. Yiem jienv naaiv mbuo hnangv nor dapv haaix nyungc, dapv haaix nyungc youh. Maaih deix mbuo nyei maengc naaic zuqc dapv unleaded oc. Maaih deix mbuo nyei maengc naaic zuqc dapv diesel. Mv baac haaix nyungc naaic ninh fiev jienv naaiv nyei duqv taux daaih mbuox mbuo zuqc hnangv nor dapv oc. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mv guen goux youh daaih, youh fu zuqc dapv haaix nyungc laeh, haaix nyungc gauh dapv jienv duqv mienh daaih heuc youh daaih wuov nor duqv mi'aqv. Yie maaih dauh janx oc, yie mingh dapv youh nyei cie oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, hnangv youh dapv mbuo nyei maengc nor, heuc mbuo zuqc dapv haaix nyungc. Zoux mbuo mv zuqc dapv dorngc nyei aqv. Maaih deix mienh oc, zorngv nyungc naaiv dapv diesel, mv baac maaih ziex nyungc nyei. Maaih dauh jiex muangx naaiv siang zoux gong oc, yie buatc yie ka'jatv ninh nyei, yie ka'lienh ninh, ninh zoux gong yiem gas station. Ninh mbuo nyei gas station naaic maaih unleaded youh hnangv. Yie mingh dapv youh, ninh gorngv, O, maaih zuqc nongc haaix nyungc youh? Yie gorngv, O, yie daaih nongc regular youh duqv mi'aqv. Ninh gorngv, Meih nongc regular unleaded wuov nyungc hnangv, daaih unleaded nyungc youh. Yie gorngv, Daaih unleaded hnangv wuov, daaih plus fai premium fai naaic haaix nyungc meih mv zuqc naaic taux naaic oc, daaih unleaded duqv mi'aqv. Mbuo mv maaih diesel naaic daaih unleaded hnangv. Ninh gorngv, O. Yie gorngv, Mv haiz jiex haaix dauh naaic taux gorngv nongc unleaded youh. Naaic daaih maaih unleaded youh naaic hnangv naaiv zuqc naaic oc, daaih horpc zuqc hiuv nyei. Mv baac maaih deix oc, mv gunv gorngv horpc zuqc hiuv, mv baac ninh mv hoqc hiuv taux. Ih hnoi ninh mbuo zaax njiec ziex nyungc yiem jienv ninh mbuo maengc zoux, ninh mbuo ka'korqc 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 zoux haaix nyungc ga'naaiv ni? Ka'korqc ka'korqc zoux haaix nyungc ga'naaiv ni? Lengh mv mingh ni oc. Nyei maengc zoux nyei haiz mv wangc siangx ni oc, weic zuqc mbuo dapv dorngc youh yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv taux naaiv oc, maaih ziex nyungc bun mbuo mangc taux mv baac gorngv mingh gorngv daaih mbuo hoqc taux Tin-Hungh jauv naaic, oix bun mbuo dapv duqv zuqc youh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic nuqv taux norm-norm dorngx oc. Sorng mbuo haih hoqc duqv gamh nziex Tin-Hungh nyei waac, taaih Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux. Maaih deix mienh hoic ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Maaih deix mienh zoux nyei dorngc zuqc mborqv njaaux weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv. Maaih deix mienh ninh mbuo nyei maengc mv buatc Tin-Hungh ceix fuqv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv. Zoux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc hoqc ninh nyei waac. Liuz mbuo se hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv, hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv mbuo se haih ziangh duqv horpc, haih ziangh duqv horpc se haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei bun, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz.